Við ætlum að klára þennan þátt á allt öðrum nótum. Hérna er kominn Páll Stefánsson, ljósmyndari, og við ætlum að tala fótbolta og fótbolta ekki. Það er nú að byrja heimsmeistaramót í næsta mánuði sem margir hlakka geysilega mikið til og það er í Afríku sem er mikill atburður og Afríka er fótbolta álfa. Þar er spilaður fótbolti allstaðar. Þú hefur verið að, Páll, að vinna að mjög merkilegu ljósmyndaverkefni sem felst í því að ferðast Afríku og taka myndir af ýmsum hliðum fótboltans. Sko, hugmyndin kviknar raunverulega fyrir 3 árum þegar ég er að vinna fyrir UNESCO. Og þá var ég einn á ferð og þá uppgötvaði ég eitt að sú mynd sem við höfum Afríku er alveg kolröng. Við hugsum hungursneyð Biafra, Eþíópía, stríðið í Darfur. En það sem ég sá var raunverulega litir, gleði og allstaðar fótbolti, allstaðar. Og mér langaði svo að sýna Afríka eins og hún er. Og ekki bara fyrir okkur Íslendinga, heldur raunverulega fyrir alla. Því að Afríka er svolítið miðskilin. Og þú hefur farið mjög víða í Afríku og myndað, sem sagt. Ég held ég hef farið á öll menningarsvæði Afríku. Ég hef ekki komið í öll lönd, en ég hef farið á öll menningarsvæði álfunar. Já. Og það sem þú varst að leita að, eru sem sagt myndir af? Fótbolta. En ég þurfti ekki að leita. Vegna þess að fótboltin kom til mín, sko, og ferðina voru ákaflega einfaldar. Þú raunverulega lendir í, segjum, Douala í Kamerún. Legi bíl og bílstjóra og svo heldur maður á stað. Viku 10 daga og maður stoppar það sem maður sér fótbolta og hefur nætust að þeirra verið dimmt. Svo vaknar maður rættur og þá er fótbolti og svona heldur maður bara áfram. Og það hefur verið mjög gaman raunverulega að sjá álfuna svona vegna þess að þú ert ekki að þræða ferðamannastaðina. Þú ert bara að leita knattspyrnu. En er það svona sem þú hefur ferðast um? Já. Þú bara búin að skrölda þarna fram út í Afríku? Já, algjörlega óplanað. Já, já, já. Og bara einn? Nei, það hafa verið sem sagt bílstjórinn hefur náttúrulega með mér og svo eru 2 sem koma að þessari bók, það er Halldór Lárusson sem er framleiðandi og Kristján B. Jónasson sem er útgefandi. Já, já. Sem sagt við höfum alltaf farið sko 2 saman og það er mjög nauðsynlegt vegna þess að þeir hafa búið til svona svolítið skjöld vegna þess að ef þú kemur einn, sko Afrika er ekki hættuleg og aldrei lendir inn í vesinu þar. Nei. En stundum ef maður er einn, þá eru kannski konur sko 700 manns í kringum mann sko forvitnir. Já. Og þeir hafa svona girt mér svolítið af. Já, ég skil, já. En og þú ert sem búin að taka þetta saman í ljósmyndabók sem að er að koma út núna. Já. Og ef ekki að segja, bókin sé fyrst og fremst óður til Afríku, en fótbolti er svona, bindur þetta saman. Já. Því að það er ekkit vitið því að fara bara til Afríku og taka myndir, það þarf að vera eitthvað. Og þessi heimsmeistarakeppni skiptir verulegu máli fyrir alla álfuna. Já. Þetta er svona, við erum orðin hluti af heiminum, við getum tekið á okkur svona stóratburði. Og það er mjög svolítið skemmtileg, sko, Afríku búið að líta svolítið á sig sem eina heild, sérstaklega fyrir sunnan Sahara. Já. Og það er svona ofbúslega áhuga fótbolta þarna. Það er, ef ekki segja, sem svo að, sko, að ef að fótbolti er trúabrögð í Afríku. Og þá eru menn eins og Drogba, þeir eru sko guðir. Já. Og ég hitti Drogba á Fílabeinsströndinu og það er svolítið magnað. Hann er stærri heldur en allt sem ég séð. Þegar hann birtist þá er já, það. Já, já. Og maður er hitt mörg stórmenni en hann er einhvern veginn stærri. En hvernig fer hann með það sjálfur? Mér finnst hann, auðvitað er erfitt að vera svona stór. Já. En fyrir nokkrum misserum síðan þá braust út smá borgarastyrjöld á Fílabeinsströndinu þar sem hann er fætur. Já. Og svolítið hissa á því, vegna sem Fílabeinsströndinu er eitt af þessum löndum sem ég mikla trú á að verði eitthvað. Já, já. En svo kemur smá borgarastyrjöld, norðrið ákveður að finnst suðrið hafa á mikið. Og Drogba segir hætti þessu strákar og borgarastríði hætti. Já, já, já. Já. Saminustum fótbolta, við erum þjóð. Já, hann hefur svona geysilega orð. Já, hann hefur það. En hann skrifar formála að bókinni. Já. Já, sem hlýtur að vera dóndi lyftistöng fyrir þetta verk. Ekki bara það, heldur sko, Drogba er ekki bara stór í Afríku og Fílabeinsströndinu. Drogba
var núna í síðustu viku kosin einn af 100 áhrifamestu mönnum veraldar. Eini, held ég, ég geti farið rétt með eini íþróttamaðurinn og þá eini knattspyrnumaður. Hann hefur áhrif raunverulega miklu víðar heldur bara í knattspyrnaheiminum. En þetta merkilegt að sjá hvernig þú starfar. Þú hefur verið áður vastað og þú hefur verið að mynda fyrir UNESCO. Já. Víða í heiminum. Já. Og hvað hefur verið að mynda fyrir UNESCO? Heimsminjar. Já, já. Og við getum sagt sem svo að fyrir, hvað, 3-4 árum þá fæ ég beðinu það frá fólki það að senda einhverjar myndir svona portfólíu. Og ég hugsa ekki það, en áttaði með því seinna að það voru 800 ljósmyndar sem áttu að senda portfólíu, 20 valdir til þess að skrásetja og ég var svo heppin að fara oft þarna sér í Afríku til þess að skrásetja þetta. Þá uppgötaði maður svolítið að maður stendur alveg jafnfætis Já. Því sem vel gert annað staðar. En þú lifir bara ævintýrlegu lífi, Páll. ég nú, svona stundum hugsa til þín þegar þú, maður hefur keyrt fram á því einhvers staðar og þessum sefur í álpoka og þjóðvi við vegakantin á Íslandi. Ég held að kannski að þegar maður er hérna í þessu starfa að vera ljósmyndari, Já. Þá kynnist maður kannski ekki bara Afríku eða heldur líka bara landin og þjóðinni sem svolítið bógin eins og mitt eftir í hug. Tími svo afstæður, ég var á Hala í Suðursveit í gær. Já. Það sem húsfreyjan sér Þórbergsefnið, bóndin sér bleikjöldi og einhvern veginn hugsaði þetta svolítið Ísland í dag og svo þegar maður sér safnið, það ekki nema 100 ár síðan Þórbergur kemur til Reykjavíkur, Já. Þar bjó hann á 27 fermetrum með 8 manna fjölskyldu Já. Og ég held að Þórbergur í Suðursveit hafi búið verr heldur en þeir flesti þeir Afríkumenn sem ég hef séð Já. Og það eru bara 100 ár síðan. Já. Þetta er ekki svo langur tími. Nei. Nei. Og það er kannski, fólk er svolítið hrætt við Afríku, heldur Afríka sé erfið, heldur Afríka sé... Já. Ég hef aldrei á öllum þessum ferðum mínum lent í neinu veseni. Nei. Og til dæmis, fólk segir Suður Afríka hræðileg og þú veist, þú ert rændur. Ég með sko miljónir í myndavélum, ferðast þarna og ég fæ aldrei neitt nema bara bros svo hlýju. Já. En svo hefurðu verið að vinna að öðru verkefni. Ert að vinna að öðru verkefni núna sem hérna sem dálítið svona annars eðlis. Já, en ég held líka að það skipti máli, við getum sagt sem svo að ef þú hefur eitthvað fram að færa Já. Og ég semst vinn og hefur unnið í 28 ár við ljósmyndu hérna í Íslandi og raunverulega fannst ég vera komið svolítið upp í vegg. Ég þekkti sko hringveginn betur heldur en allt annað Já. Og ég held maður þurfi bæði að geta gefið af sér og komið með eitthvað nýtt Já. Og eftir fótboltaverkefnið, eða semst áður en fótboltaverkefnið kláraðist, þá ég að skrásetja núna 10 ógeðslegu menguð þessu staði jarðar. Það finnst mér rosalega merkilegt verkefni. Ég held að skipti máli eins og að breyta hugmyndunum hvernig Afríka er, Já. Að sína fólki þar sem mannskepna fór fram úr sér. Já. Og ég er ekki með, hvað þú að segja, svona, hvað þú að segja, umhverfis klám. Nei. Heldur ég er raunverulega bara að mynda þessa staði, Já. Eins og ég séð þá Já. Og við getum sagt sem svo til mér sem svo La Oroya í Perú það sem ég var daginn sko, þá er maður í 4200 metra hæð þeir eru óhefni, það er bæði arsenik og blínámverðana meðalaldurinn sko 40 en það voru allir glaðir vegna þess að þeir hafa vinnu okay. Já. En hvaða staðir eru þetta? Þetta eru staði ég var einmitt reyndar handtekin því að þeir voru mjög illa við mig í Azerbaijan. Já. Bær sem heitir Sumgait sem er jafn fjölmennur eins og hérna Ísland 300.000 manna bær. Stalin uppgötaði það sko eftir seinni heimstyrjöldin að Napóleon gat gengið þangað, Hitler komst á stríðdrekum þangað og hann ákveður raunverulega að setja allan Sovjet efnaðinaðin bara á eitt stað, það er orka í, sem sagt, út á olíun í Bakú, setjum bara 200 efnaversmiðir þarna og þetta er náttúrulega alveg skelfilegt og svo, þeir vildu náttúrulega ekki því að ég var að mynda þetta. Nei. Þannig að ég leti í smá hremmingum en það er bara holt fyrir hvernig og einn að sjá Azerbaijans fangelsi. Já. Og þannig hefur komið farið til Tverú til Azerbaijan. Já, og svo ætlaði ég að fara til Kirgistan en það var bylting og það er ekki mér að kenna. Nei, ég hef ekkert með þá bylting að gera. Okay. Síðan eru staðið bæði í Rússlandi, Tjernobyl í Úkraníu, Vapi og Indlandi. Þetta er alls, og þessi listi er raunverulega offisíl og hann er til. Já.
og þetta er þetta verkefni sem þú ert að vinna og þú ætlar að reyna að koma þessu saman í bók líka. Já. Já. Ég ætla að koma henni út á næsta ári. Og þetta eru bækur sem eru ekki bara fyrir markaðinn hérna á Íslandi. Þetta eru alþjóðlegt verkefni þannig. Já, já, já. Og kosturinn til dæmis við myndir það að þær það þarf ekki að þýða þær. Og sem sagt þær tala sínu eigin máli. Já. Og mér finnst skipta máli að hafa eitthvað fram að færa og geta sínt fólki raunverulega eins og með Afríku að Afríka er glöðálfa. Ég hef fulla trú á Afríku sem er raunverulega. En þetta er náttúrulega, sko, þú varst náttúrulega lengi mjög og mótaðir svona ákveðina grein og kannski fremstur í þeirri grein hérna á Íslandi að taka þessa landslagsljósmyndir. Já. Ha, og verður fyrst frægur fyrir það en nú ertu komin, finnst manni lengra út í það sem maður má kalla já, samfélagsumfjöllunni Já, ég held að það sé holt hverju manni að takast á við ný verkefni og eins og ég segi, ég var í gæri á hala vegna þess að ég var bæði að mynda eldgosi og síðan fór ég þarna austur og mér finnst vænt landið en ég held líka að sem ljósmyndari þurfum maður að fara lengra og ef maður hefur eitthvað fram að færa mér finnst að skipta máli að taka afstöð Já. Þetta eru merkileg verk sem áttu að vinna Páll og hérna gaman að fá því þáttinu og þessi bók stór glæsileg fótboltabókin og tíma bara því að nú er heimsumstar móti líka að byrja og þá einhvern veginn springur þetta út í byrjar, það er 11 menn í lið og það eru, ég spái því að annarkvort Gana, ef SN er með eða fílameinstrandi vinni okay. Nei, ég bara veit það ég skal veðja við okay, það ég ætla bara að vona það já. Ég er alveg, já, það má alveg en hérna, þáttir eru búinn í dag ég þakka ykkur fyrir að horfa